Dekretu-Lei númeru 33/2008 bandu komunidade uza espasu públiku hodi hala'o atividade negósiu. Vendedór sira ne'ebé uza espasu públiku iha Rotunda Comoro la kuidadu ambiente, tanba soe modo aat no fo'er sira seluk iha estrada ninin hodi halo ambiente la ijiene. Vendedór sira mós uza parajen transporte públiku nian hodi hala'o atividade negósiu, hodi halo na'in ba transporte privadu sira mak sai vítima tanba polísia tránzitu prende. Maske iha ona sirkulár Dekretu-Lei númeru 33/2008, artigu 6 pontu 1, 2 no 3, no artigu 5 ne'ebé ko'alia kona-ba organizasaun ijiene orden públiku. Iha artigu 6 númeru 3 ko'alia kona-ba labele hala'o negósiu ka fa'an sasán taka dalan públiku ka paseiu. Artigu 6 númeru 1, bandu labele soe fo'er no óleu fo'er iha espasu públiku, maibé realidade iha terrenu, negosiante sira kontinua kontra hodi okupa espasu públiku hala'o atividade negósiu no soe fo'er iha fatin públiku. Iha artigu 9 kona-ba infrasaun ka multa, hahú husi dolar amerikanu 5 to'o dolar 500, maibé autoridade munisípiu Dili la implementa lei hirak-ne'e, nune'e negosiante sira nafatin uza espasu públiku hodi hala'o atividade negósiu. Antes ne'e SEATOU fó lisensa ba negosiante sira bele uza dalan ki'ik ka gaan iha bairru laran atu fa'an sasán, maibé la'ós uza estrada públiku no fatin estasionamentu transporte públiku. Maski governu konstrui ona merkadu foun iha Manleuana, maibé negosiante barak mak sei kontinua uza espasu públiku hodi fa'an sasán, hanesan iha Comoro, Elemloi, Audian, no mós fatin sira seluk tan. Tuir observasaun iha Rotunda Comoro, motorista sira sai vítima tanba polísia tránzitu prende motorizada no karreta, tanba vendedór sira okupa fatin estasionamentu hodi fa'an sasán. Dilma Suzeti, Teotonia Neto, GMN.